Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Iso ni Dragaw, tuyan. Numalagip mo pa eh. Ay saan? Dragaw, isaw ni Tuyang nga asawa. Naimbang nga oras mo na natuyang. Kastamat kan ka, Dragaw. Umay ka na agbakasyaw dito lugar tayaw, iti 5 bulan, Tuyang. Anya? Wen, ken siyempre, nagsapulak iti mabalin ko apagmulaan. Iso ngay nayaba dito balay, te pakitak, ti bangbangkagin ta, Tuyang. Ha? No kayat yo, sa kunti agabang iti bangkagyo, tamulak iti nateng. Ayun na. Kayat ko day ta, Dragaw. Anya day jay, Enteng. Drone samay. Ewan. Kukwa dagiti kapulisan tayo dayta, ijay ilay. Anya? Agraraira man ang dagiti agmulmula iti maiparit a bulong iti bambantay. Adun ti matiltiliwan da nga agmulmula iti maiparit a bulong. Ay, una yun. Taipilit damot lata ti agmula iti maiparit a bulong. Hey, numatiliw da. Kaasi da. Ay, nadagsan samot ti maipataw adusa ti agmula kan aglako kadagita. Ay, wala. Sino di pasaray makita nga umay dito tersina yaw kagawad? Di ka no drago day jay. Bisita da ka ba daw kan marituyang. Kabarbaro nga minarupa makitak dito lugar tayaw. Agyan ka no mat iti 5 bulan dito lugar tayaw. Anya? Masiksikuran ka no nga di jay syudad ti Manila nga ayanda. Umay damot siguro lumang abay ti presko nga angin. Ken padasan da ka no mat ti aggarden iti nateng. Kabayatan nga dada dito nga agbakbakasyon. Exercise ka now. Awan siguro pagmulaan da jay syudad, Ay na. Ay! Kompleto amin nga abasto tayo iti pangkusina ba daw? Kasanaw, kita dumot ti ginatgatang ni Dragaw. Much money mo't gayam da dya Dragaw. Ay, simpre mo ta. Umay nga rod agbakasyon. Manipod adda dito'y balay. Isu amin ti aggastos para kada tayaw. Rumbang lang Kaya't mo nga raw, adata timang pagaan. Ay sana. Mutlagayam. May sapay, nangina ti abang na iti bangkag ta. Ito'y kayo pa'y balayo, tayo nakagmulay di bangkagyo, tatabadong. Wala, sige lang, Dragaw. Si kamot ti agbangkag ita. Hehehe, una, tapno makainan na kayo matan, tatabadong. Sa nabalay, ta sublatag tumalang inton makaapit ka itinatang. Kat manipod ita, ijaya kon nga agyan, tapno mataripatok dagiti mulak. Ay, una, Dragaw. Mayat na ita na panunot ma. Di kayag danag, umayak tulata dito balayo. Gumatang iti abastoyo. Awan parikaw, iti dayta, Dragaw. Agyaman tatabadong. Adda manen nakitak alimbabas itay bigat a drone, Enteng. Eh di kaagdanag ta saan adito iti umayanda. Lumabas dalaan. Anya? Kas makita mo. Iti sa bali a lugar, ti turong ti drone. Ay, madanaganak. Naimbag no awan mo't dito ti agmulmula. Tinasayaat. Mapanyo bagaan dagiti amin akalugaran tayaw. Ada mo tayo agmulmula dito iti marihuana. Anya ti ammom ngay. Uray no awan. Sakbayam abagaan ida. Nang rugi ka na nagmulay di bangkag, Dragaw. Wen, tatabadong. Pamrayak langan ti agdamag king ka, tamasadutak na mapan di bangkag. Apay-pay lang amin na mapangka. Ket nabayagan na kabisadom ti bangkag mo. Kita lang mit no nya ti mula mi jay. Anya kumangay ti bibiyang mo kat inabangan na nga raw. Sa bagay mo kiti Sa nabali, sublatin yung tumot lang no makaapitak. Windragaw. Iso ako nak, dito'y arubayan ti asikaswan mi amulaan. Una, tanalawa mo ti arubayan nyo ditoy.
Medyo nabayagin nga da dito'y day adragaw, kagawad. Apay aya. Kanayon ngamin ngagpailay. Ken madlaw ko nga do ti kwartana. Naimbag pa'y nakabadong ata da bisita da abak nang. Ay anyan. Kuna ngamin ni Marituyang ket iso kanaw ti makakaamo iti amin na pangkusina da. Ay nagsaya no kasta, kagawad. Iso apa nagkunak. Maikawan tulakit din ni Marituyang inton awanan ni Dragaw. Lakit di kagawad. Madi talaga ti mapaspasamak iti sa bali alog lugar kagawad. Ay, hun nga road. Ano dagiti agtutubo nga mababusaw? Ano daddo makit awan sa balay nga kingapwanan? No di mo't lati kabagyan, wano kapamilyada. Hun nga road kapitan. Nakabutbuteng itan ti mapaspasamak. Iti dakas na. Adun tagparparikot iti kasta ita. Kahit nakunada pa'y adakil ti pakain na igan da ita, iti panagaramat da iti drugs. Madadaan lang tinasaya at amasakbayan dagiti ubing tayo no kasta. Saan la dagiti agtutubaw? Uray dagiti lalakay, babakit, kahit mabalin ang madadal ti limbong ti panunot da, no agaramat da. Rombang ko maaliklikan na ti agaramat ta amo da nga roda makadadaol. Una, iso nga anusan tayo ti agtitinulong amang bagbaga, kadagiti amin nakakalugaran tayo, gagayem tayo. Kasday. Hun nga road. Ala, kasday ti aramiden tayo, kagawa. Pudno ti ko na ni Uncle Inday. Isu adi kay masaksaktan, kagawad. Kas lang amin maday no bagbaga am ti may sa atao. Adi matagar aramat. Nagadungamin ita ti bilang dagiti maabuso nga ubeng. Ken daduma pa'y akrimen na mapaspasamak iti daduma a lugar. Wan sa bagay. Rebeng tayo timang palagiplat ta kadagiti kakalugaran tayo makiidea. Una, tadi ti amaw. Ure awan kada tayo dito iti agmulmula wenno agar aramat. Nungay adda umay dito'y ataga sa bali a lugar nga gaways. Di tayo mungag paisaw. Isu nga awan kas iti agsakbay tayo laang. Parikot at talaga ti itdanday ta amula. Ngamno apay Nga agmula dalat ta. Ti may sa arasaon, nangina ka nung amin ti bayad na. Ay, isumalagayam Nalaklakada ka nung abumaknang. Ngam ti di damaw, adumot at tao ti madadahil ti masakbayan na. Makitam ti makitkitak iti tangatang badaw. Ha? Anya dayjay? Drone samot dayjay. Ne. Agturong mo ijay bangkag ta. Kaya't asawon dayta. Adda ka mong ti pulisya iti asidhag. Un siguro Ay agsagana kayo, pari ba daw? Apa yun paray? Di amaw. Natiliw da ni Dragaw, ta nagmula iti marihuana. Anya? Ijay bangkag may? Ay imposible mo day ta paray. Ay kano pinarot dagiti pulis dagiti mula na iti bangkagyo ang marihuana. Ha? Ay, isulang Hapay ngay tan nairaman kami paray. Nagbatad akadwayo da dya abisita. Ay na paray. Pudno, ngam saan may nga mo ang marihuana gayam ti mula na ijay bangkag may. Anya? Ay na. Apo aya. Ay. Agpakpakaasi kamay, kapitan. Tulungan na kami Iti kasdi nga inarami dyo, patulong kayo kanya. Ay, uray sa patamay. Awan amu may kapitan. Inusinti kamay. Uray ibagayo nga inusinti kayaw, tani bangkag yung mutin nakaimulaan ti marihuana, ay mayraman kay amatilew. Ay, kinapudno na. Pinaabangan mila ang kinidrago day chay. Wan paray. Kat ipalawag yung to iji presinto day ta. Kapitan. Kay no mapanagnakan nga awan amuyaw, saan kay amairaman? Ay salpag ka dragaw. Apay anaramid mo kada kami daytay. Pakawanan da kuma, tatabadong. Ayawanan ka kay diti bain. Mabagkal ka, makita. Ne, sana. Matay kami lang, alalyain da ka. Di kaya danag. Tasan kayo may raman dito, tatabadong. Kasano masiguradom? Gaputa siya ka mismo timang ibaga. Ngawan amuyo iti amin.
Ay nakas taunay adanag ko ba daw? Ay, uray nga rod siya to yan. Naimbaglakit din ta saan na nga inraman ni Dragaw. Ay, rumbang na lang Tawang maamutay iti naramid na. Dandanitan maisagmak. Nangag ko pagmultain na kano ni Dragaw iti milyones. Saan lang aday ta? Maibalod kanupay iti ingganak inggana. Ay, kasi mo na dyan, Dragaw. Pinapudno na, Kapitan Inteng. Agmay sak lang iti biyag. Anya? Ubingak pa lang, iti naglibasak manipod bahay ampunan. Ah, Noan niya laditan, iti nagbibiyagak. Agingga, nagbaruak. ay Dragaw. Naumakit ka sa sad ko, kas marigrigat. Isuan na panunot ko ti agbali na drug dealer. Tapno darasa ko mabumaknang. Ah, Ngaman yan, takas to'y mat tinagbanagak. Dragaw. Agbabawi akman. Ngam naladahon ti amin, Kapitan Ninteng. Ala? Agan anos ka, Dragaw? Naimbag ta nakaawit kayo pa ay marituyang ken kabadong. Ay, uwan mo't amaray. Wen maray tawan met ammumi dita. Iton maminsan nagananad kayo nga main. Ay, amo nga glakaw ken nagmulagayam ti marihuana ni Dragaw, maray. Isumot lagayam ang ado ti kwartana. Iso asi ka ba daw? Di ka basta agyaw awid iti sabali at tao. Namamok ni Dragaw, idi nagtrabaho kami ijay syudad ti Manila. Anya nga ti trabahom ijay. Agaramid kami iti barikays. Idi nagawid simurot mo tayo, tao may pumasyar. Ay, masurunak ang maasyanak iti dayjay a Dragaw. Ay, nasaya at met tanatiliw dagiti pulis. Eh, mababay nakid din gaputan nagdinamag itan nga dagayam nagmula iti marihuana dito'y ayan tayo. Ay, salbakid diti kastoy. Saan laeng metkit di adito barangay tayo tinakapasamakan ti kasta? Ah, Gapo, taadamet laeng agmulmula iti daddo maalog lugar. maminsan kay basol mo ni pariba daw. Ha? Nagkunang nga gisangpot nga min dito iti sa bali at tao, di naamam mo. Day tangarod ket. Naimbag ko Nuam-am muna ang naimbag jay tao. Babaen kano kini Dragaw. Natiliudan dagiti sa bali pa kakadwana iti agduduma a lugar ang kail. Eh, nasaya at no kasta. Kaya ta saunda ita. Talaga nga adudang agmulmula ita. Ewan na. Isu masapol, naridam tayo, kung nasipot tayo. Nakabutbutang no madudang agmulmula. Day tati saan ko nga itulok mo ting kwarong. Ang kail. Di tayo itulok. Isu nga iti mabiit. Adan to maipatungpal nga information education campaign. Dito'y masakupan ti barangay Kabildatan. Saan gaya masinsinan ti matilaw, paray? Ay naku namon paray. Nang runa, asan asinsinan, dagiti bilang dagiti agar aramat, nga agab abusaw, kun maab-abusaw, kuna ba? Podno dayta, kapitan. Isu sakbay adumteng day ta kada tayaw. Ay, agtitinulong tayo Aywan, kapitan. Agyaman nakakabsat. Ay, kano da makita yaw, ibagayo. Kain, bantayan nyo ana imbag, dagiti sansani ko yaw. Ta mga no adaki diag mula ijay. Delikado ka sa men, anong nangyari? Sa nabali nga uray narigat ti panagbiag tayaw. Ngem ti bumak nang tayo nga adumit. Dagiti agab abusaw kun madadal ti masakbayan na nga ubing tayaw. Gapo iti panagaramat da iti marihuana. Ay maditikas jay. Diyo tari gagayan ti bumak ng adagos. Wano maadaan iti adua kwarta. Pabain iti maiparit amula. Agpanunot tayo kit di iti nasayat. Ken agan anus tayo kuma. Anusan tayo tirigat. Ta mamatyak a bindisyonan tumit lang tinamarswa. Dagiti agara aramid iti naimbag. Agsipod tanuan niya ti inmulam. Isun tumit la ti apitan.
Diyak kayat maitulad kayaw ken ni Dragaw. Ay natatabadong! Saan ngamin abasta agtalagkalatan iti di mo unay am mo? Ala, kapitan, ituloy mo abagbagaan dagiti kabarangaya. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.